سلام، نتمنى تكونوا مزيان. في هذا الفيديو نشوف exercice 5 page 38 sur la logique من كتاب المفيد بالنسبة لسنه اولى bac sciences 6. Donc هاد exercice تيشبه حتى l'exercice 4 بالنسبة ل sciences maths. La première question est: on considère la proposition P, quel que soit x appartient à R, la valeur absolue de x supérieure strictement à 0. A. Déterminer la négation de la proposition P. B. Montrer que la proposition P est fausse. La question A, déterminer la négation de la proposition P. Donc la négation d'une proposition, d'une proposition P, P barre. Donc P barre, le quantificateur quel que soit, donc la négation ديالو تنديرو il existe x appartient à R tel que عندي la valeur absolue de x supérieure strictement à 0, donc la négation غتولي inférieure ou égale à 0. La valeur absolue de x inférieure ou égale à 0. Donc هنا بالنسبة la vérité ديال la proposition P barre، عندي la valeur absolue de x inférieure ou égale à 0. Donc هنا ما عنديش quel que soit، donc كانت عندي quel que soit غتكون fausse, alors que هنا عندي il existe، يعني واش il existe un élément de R tel que la valeur absolue de x inférieure ou égale à 0. Donc بالنسبة تنعرفوا بان 0 0 elle est inférieure ou égale à 0، يعني هنا il existe un réel اللي هو 0 tel que la valeur absolue de 0 هي 0 inférieure ou égale à 0، يعني la proposition P barre est vraie, donc غتكون P fausse. Donc الا كانت عندي P barre vraie, P كتكون fausse، الا كانت P barre fausse, P كتكون vraie. Donc دابا نشوفو la question B, montrons que la proposition P est fausse. Donc بالنسبة ل B، بالنسبة لهنايا P, quel que soit x appartient à R, la valeur absolue de x supérieure strictement à 0. Donc هنا هذه ماشي صحيحة حيت عندي la valeur absolue de x supérieure ou égale à 0. هنا بحال الا اعتبرت بان الا خديت x égale 0، يعني ما غاديش يكون عندي هنايا. Donc الا خديت مثلا x يساوي 0، غادي تكون عندي la valeur absolue de 0 égale 0 supérieur strictement à 0. Donc هادي fausse. Voilà, donc هنايا quel que soit x appartient à R، إلا خدينا 0 appartient à R, la valeur absolue de 0 هي 0 supérieur strictement à 0, alors que 0 راه égal 0 ولا supérieur égal à 0، ماشي supérieur strictement à 0. Donc la proposition P est fausse. P est fausse. دابا نشوفو la question 2. La question 2, on considère la proposition Q, quel que soit x appartient à R, racine 1 plus x au carré supérieur ou égal à la valeur absolue de x. Donc la négation تكون هي il existe x appartient à R tel que racine 1 plus x au carré inférieur strictement à la valeur absolue de x. La question B, montrons que la proposition Q est vraie. Donc, باش montrer بأن Q est vrai, donc خاصنا montrer que Q barre est fausse. Ou bien montrer بأن Q est vrai. بالنسبة ل Q barre, il existe x appartient à R tel que racine 1 plus x au carré inférieur strictement à la valeur absolue de x. يعني هنايا résolvons هاد l'inéquation هادي وغادي نلقاو بان، يعني donc نرفع هنا au carré، هنا au carré، غتجينا 1 plus x au carré inférieur strictement x au carré، يعني 1 inférieur strictement à 0. Donc 1 ما يمكنش يكون 1 inférieur strictement à 0، يعني Q barre est fausse. Donc الا كانت Q barre fausse, Q غتكون vraie. Ou bien, donc هنايا عندنا pour tout x de R، تنعرفو بان 1 plus x au carré supérieur ou égal à x au carré. Donc هادي تتكافئ que la racine de 1 plus x au carré supérieur ou égal à la racine ديال x au carré. Donc هنايا هي donc racine x au carré غتولي هي valeur absolue de x si et seulement si racine 1 plus x au carré supérieur ou égal à valeur absolue de x. Voilà, donc هادي est vrai. Donc proposition vraie. Q est vrai. دابا نشوفو la troisième question. La proposition R, quel que soit n appartient à N, il existe x appartient à N, tel que x inférieur strictement à N. Donc la négation R هي il existe n appartient à l'ensemble N, quel que soit x appartient à l'ensemble N. Donc la négation هنا هي x supérieur ou égal à N. دابا la question B. Montrons que la proposition R est fausse. Donc pour montrer que la proposition R est fausse, nous allons montrer que R barre est vrai. Donc il existe n appartient à N, quel que soit x appartient à N, x supérieur ou égal à N. Donc ça montre بأن هذه vrai. Donc شنو غندير بالنسبة l'ensemble N؟ شنو هي l'ensemble N؟ هي عندنا à partir de 0, donc عندنا 0, 1, 2, 3, etc. حتى plus l'infini. Il existe un nombre n appartient à l'ensemble n, donc un entier appartient à l'ensemble n, tel que يعني كاع les nombres, كاع les entiers naturels غادي يكونوا كبر منه. Donc هنايا غيكون هو n, donc n هو 0, pardon, donc غيكون هو 0. Il existe n, n égale 0, tel que quel que soit x appartient à n, donc كلهم غادي يكونوا, quel que soit x appartient à l'ensemble n, غادي يكونوا x, غيكونوا هاد les x هادو كاملين غيكونوا supérieur égal à 0, كلهم supérieur égal à 0. Donc la proposition هادي est vraie. Voilà, donc عندنا 0 هو يعني l'élément le plus petit في l'ensemble n, يعني quel que soit x appartient à n, كلهم غيكونوا, كلهم هادوك les x غيكونوا اكبر من او يساوي 0. Donc الا خدينا par exemple x يساوي 0, غيعطيني 0 اكبر من يساوي 0, حتى هي proposition vraie. دابا نشوفو la quatrième question. La proposition S, quel que soit x appartient à R, x supérieur ou égal à 0 ou x inférieur strictement à 0. Montrons que la proposition S est vraie. Donc, bien sûr, vrai. Donc, quel que soit x appartient à R, soit غيكون x un nombre positif ou bien غيكون strictement négatif. Donc, مثلا عندي هذا هو l'axe des nombres réels. Donc, عندي هنا moins l'infini, plus l'infini. عندنا هنا 0. Donc, إلا خديت اي عدد ما يمكنش يكون موجب وسالب en même temps. Donc soit غيكون هنا, donc غيكون هنا x appartient l'intervalle 0 plus l'infini, ou bien x غيكون في l'intervalle, ou bien غيكون هنا. Donc يا اما غيكون هنا يا اما غيكون هنا, ما يكونش فيهم بجوج. اولا غيكون هنا, يعني غيكون x appartient l'intervalle moins l'infini 0, l'intervalle ouvert moins l'infini 0. هادو بجوجهم شنو تيعني؟ Ou يعني ان x appartient la réunion ديال les deux intervalles, donc moins l'infini 0 union 0 plus l'infini. Donc هادي شنو هو؟ هو R, x appartient à R. Donc x appartient à R si seulement si x appartient à l'intervalle moins l'infini 0, 0 plus l'infini, يعني ان soit يكون هنا soit يكون هنا. Voilà, يعني la proposition quel que soit x appartient à R, x supérieur ou égal à 0 ou x inférieur strictement à 0 est vrai. S est vrai. Donc là, bien sûr, on a des équivalences, c'est-à-dire si seulement si, si seulement si. Moins l'infini 0, 0 plus l'infini, هو R اللي هي l'intervalle moins l'infini plus l'infini. Voilà, دابا نشوفوا la question B هو la négation de la proposition S. Donc B, la négation de la proposition S هي il existe, donc S barre, il existe x appartient à R tel que x inférieur strictement à 0 et x supérieur ou égal à 0. يعني كاين واحد ال x اللي يكون سالب ويكون في نفس الوقت موجب. Donc ما كاينش هنايا شي x اللي يكون سالب وفي نفس الوقت يكون موجب, يعني سالب سالب قطعا ما يساويش 0, وهنا x يكون موجب, donc ما كاينش. يعني هاد la proposition S barre est vraie, est fausse, pardon. عندي S est vraie, donc S barre est fausse. ما كاينش شي nombre اللي كيكون négatif وفي نفس الوقت اللي يكون positif. D, il existe x appartient à R plus, x au carré inférieur ou égal à x et racine x supérieur ou égal à x. Donc la question A, déterminer la valeur de vérité de la proposition T. بالنسبة la proposition T, il existe x appartient à R plus tel que, donc هنايا مثلا prenons x égale 0, donc pour x égale 0 غادي تكون عندي 0 au carré inférieur égal à 0 et racine 0 supérieur égal à 0. Donc هاد la proposition هادي est vraie. 0 au carré, donc هي 0 inférieur égal à 0 et racine 0 هو 0 supérieur égal à 0, donc هادي vraie, proposition vraie. Et même حتى pour x égale 1, donc pour x égale 1, on a 1 au carré, donc il y a 1 inférieur égal à 1 et racine 1 supérieur égal à 1, donc حتى هي proposition vraie. يعني il existe au moins un réel positif tel que x au carré inférieur égal à x et racine x supérieur égal à x, proposition vraie. Donc هذه vraie. دابا نشوفوا la question B, donner la négation de la proposition T. Donc B, بغينا la négation T bar. T bar هي quel que soit x appartient à R plus, x au carré inférieur ou égal à x, يعني x au carré supérieur strictement à x, x au carré supérieur strictement à x ou racine x inférieure strictement à x, racine x inférieure strictement à x. Donc هذه la négation ديال la proposition T. Voilà, donc هذا la solution ديال exercice 5 page 38 من كتاب المفيد et merci.